кешенең зур матур йорты булган. Йорт алдындагы еләк-емеш баксаһына, ундагы зауык менән ултыртылган һәр түтәк, һәр агасҡа һоҡланып бөтә алмаған. Әммә уның күршеһендә генә ергә һеңешеп бөткән иҫке йортта бер көсөл кеше йәшәгән. Бай күршеһенең кәйефен боҙорға, уға ниндәйҙер әшәкелек эшләргә яйын табып ҡына торған. Бер саҡ бай йорт хужаһы матур кәйеф менән уянып, күтәрмәгә сыҡҡан, ҡояшҡа сәләм биргән һәм күршеһе ултыртып киткән сүп биҙрәһенә абынып йығыла яҙған. Ләкин аптырап ҡалмаған, баяғы сүпте бушатып, биҙрәһен йылтыратҡансы йыуған да уға иң өлгөргән, иң тәмле алмаларын тултырып, күршеһенең өйөнә йүнәлгән. Ишеген шаҡыған. Тегеһе ишеген асып ебәреү менән алма тулы биҙрәһен һонған һәм былай тигән: «Нимәгә байбыҙ, шуның менән бүлешәбеҙ инде. Беҙҙең район кешеләре нимәгә бай? Бурайлылар нимә менән бүлешә икән?» Шуларҙы белеү өсөн беҙ Борай ауылы урамдарына инәлдек. Үҙемде һаман документаль фильмдың темаһы осой. Шәфҡәт, изгелек, игелек, мәрхәмәт. Нимә һуң ул шәфҡәт? Игелекле булыу нимәне аңлата? Ҡарағыҙ әле, бында гөрләп эш бара ла баһа. Каникулдар ваҡыты тип тормағандар, дәртләнеп эшләп яталар. Улар бит беҙҙең гимназияның 10-сы А класс уҡыусылары. Барайыҡ әле яндарына, һорашайыҡ үҙҙәренән. Һаумыһығыҙ? Һаумыһығыҙ! Ҡайһылай күңелле итеп эшләп ятаһығыҙ? Ә һеҙ бында нишләп килдегеҙ? Былай һәйбәт, бәлки берәйегеҙ эшләнлегегеҙ тураһында тәләфәт итеп һөйләп бирер. Әлбиттә, беҙҙең мәктәптә шәфҡәт ойошмаһы эшләп килә. Уның маҡсаты өлкәндәргә ярҙам күрһәтеү. Йыл әйләнәһенә беҙ ошолай итеп уҡыусылар менән йыйылышып эштәрҙе эшләйбеҙ. Яҙын көҙөн баҡса эштәрендә яҡынлашабыҙ. Һыу ташыу эштәрҙе башҡарабыҙ. Бөтә байрамдар менән ҡотлайбыҙ. Иң мөһиме, хәл-вәхәлдәрен һорашып торабыҙ. Оло инәйҙең үҙенә дә ҡыҙыҡһынайыҡ әле. Наилә апай, һеҙ уҡыусылар уларҙың эштәре тураһында ниндәй әйтә алаһығыҙ? Ике ҡаты рәхмәтлемен. Килеп ҡарларымны күрәләр балалар. Бик уңғандар улар. Уңғандар. Бигерәк ҡаты эшкә үрәткәннәр. Балаларны ҡарлар күрәтеп ҡапҡатып биш көрәп киттеләр. Ололарған олоно, ололарған үҙеңде. Шәфҡәт. Бына хәҙер аңланым. Шәфҡәт ул киң, яҡшы күңелле булыу, кешеләргә ярҙам күрһәтеү, игелекле булыу. Тимәк, беҙҙә кешеләр шәфҡәтле, игелекле. Тимәк, беҙҙә игелек, шәфҡәтлек менән бүлешәләр. Изгелек эшләү өсөн кимлектәр булды. Уны хатта кемгә ниндәй изгелек эшләйем тип уйламай. Яҡшы, изге күңелле кеше юлына осраған, уның ярҙамына мохтаж булған һәр бер кешегә ярҙам булып тоталыр. Һуңғы ваҡыттарҙа интернеттан да, бай халҡынан да, үҙебеҙҙең БСТ каналынан да ишеткәнем бар. Файҙалы булдырыр халыҡҡа, файҙалы күп балалы ғаиләгә ярҙам күрһәтелгән, файҙалы һуғыш ветераны шатланып ҡалған. Бөтә ғаилә беҙҙең Борай районында. Был изге эштәрҙә ҡалыусы кем икән? Әллә берәй әкиәт тылсымсыға килеп, һә тигәнсе бөтәһен дә эшләп ташлай икән? Ә шулай ҙа беҙ был тылсым эйәһен эҙләп таптыҡ. Ул да булһа бер ниндәй ҙә тылсым таяғы ла юҡ икән. Ә бөтә был эш-ғәмәлдәрҙе Ахунов Марат ағай башҡара икән.
Эш графигы бик катмарлы булуга карамастан, ул безнең менән һөйләшергә лә вакыт тапты. Марат Рашидович, рәхмәт сезгә болайса аз вакытыгызны безгә бүлгәнегез өчен. Ошо бүтә изге эшләрнең башкаручысы һез булып чыктыгыз. Монда инде без мин шушы эшләрне башкару алдыннан шушында яшәгән халык белән сөйләштек инде. Алар инде шушы чишмәне ташландык яту, алар өчен бик авыр булды инде. Шуңа күрә алар миңа мөрәҗәгать иттеләр. Мин инде акча эзләп инде менә дөресен әйткәндә үзебезнең якташларыбызга, кемнәр инде безнең бурайда үскәннәргә мөрәҗәгать иттек инде. Шулай ук үзебезнең яшь гвардия оешмасындагы иптәшләр белән киңәшләшеп, шушындый благотворительность белән шөгыльләнгән кешеләр табып инде, инде акчалар юнәйтеп шушы чишмәне матурладык бу елны. Һез бу елда нинди эшләр башкардыгыз? Без бу елны бик күп эшләр башкардык шушы җәй чорында инде. Менә шушы әле без басып торган чишмәне төзекләндердек. Соннан инде Дүсмәт дигән, Бурай районының Дүсмәт авылында шундый чишмәне тоже ташландык хәлдә иде, аны төзекләндердек. Һәм дә инде 6 авылда, үзебезнең районның 6 авылында яңадан куюлар чукыдык халыкка. Шулай ук мәктәп балалары өчен Мамады дигән авылда без остановочный павильон эшләдек. Менә шундый эшләр башкарабыз. Нисек бүтә хәлләр өлгерәсегез? Без бит инде мин депутат буларак шушы территорияда бит инде чынлап та бик күп мөрәҗәгатьләр инде. Без яшь кешебез, Аллага шөкер, шуңа күрә бөтен җиргә дә җитәргә тиешбез, тырышабыз. Рәхмәт сезгә әңгәмәгез өчен, изге эшләрегез өчен. Киләчәктә дә уңышлар теләйбез сезгә. Рәхмәт. Изгелек эшләнә, һава хал. Балык күрер. Балык күрмәһә, халык күрер. Тәмле. Төшенле һәм дә озын. Халкым! Ашказаны өчен файдалы. Күзләреңде юкам, күзләр асылышындай. Шишмәләрне таза тотайык! Яхшылыкты ерактан эзләп йөрергә булмаган икән. Көндәлек тормышта ла җитәрлек икән.
ярзамсыллык, изгелек төшенсәләре башлангыстан килә. Күңелем тыныс. Документаль фильмыбызды тагы ла бер акыл белән тамамлагым килә. Көчле яңгыр булган көндә бер катындың машина тәгәрмәсе тишелгән. Ул юл буенда аптырап утырганда, юлдан килгән бер машина килеп туктый. Уга ярдәм кирәктер дип, якынрак килә. Мәсьәләне күргәс, борсылмагыз, тәгәрмәсегезне хәзер алыштырып бирәм ди. Уңгы шөребен бурып беткәндә, катынынан күпме түләргә кирәклеген һорай. Әгәр дә һез миңа сынлап түләргә теләйсегез икән, артабан юлыгызга мохтаж берәй кешене осратсагыз, миңа бирәһе акчаны, уга бирерһегез. Ул катын машинасында күпмелер юл үткәс, юл буендагы бер бәләкәй кафега туктый. Шулса, уның эргәһенә көләс йөзле яшь официант килеп баса. Официанттың йөкле булуын шәйләп кала катын. Шунда катын үзенә ярдәм иткән ирнең күзләрен исенә төшерә. Аша бисеп алгас, ул официант кызга $100 акча куйды. Официант акчаны ваклап килгәнсе, катынга киткән була. Өстәлдә кагыз кисәге ята. Син миңа бер нимә лә кайтарып бирергә тиеш түгелһең. Миңә лә ярдәм иттеләр. Әгәр дә ярдәмем өчен түләргә теләһәң, ярдәмгә мохтаж берәй кешегә ярдәм ит. Кафега ингән кешеләргә үз яланды һәм елмаюыңды бүләк итүеңде туктатма. Изгелек сылбыры өзелмәһен дип язылган монда. Шәфкатьлелек, ярдәмсыллык, изгелек сылбыры өзелмәһен.